Pongkaham jotono ani mung kwrwi Tripura Bengaluru Tripura People Foundation ni volunteer je কয়েকদিন পরে जों कदुंमा kaisa video nung nai ko selano जों tini bono chini Tripura People Foundation hoite romoi chini office brok angno photo phonok nai ko selani masa basa ya kare bhaya na to borong lekre ke sana machi bi khadi youtube san aje ke jaya khai bong na noi makna ani ke scriber jak tongo tam nor dai am gase brung sine ya khole tam ni dhimi brung sa ya ko je bini o video nati modu ni channel nati kabang ma boro illegal rok salami tonga je kharok ma sungsa bai ke sabuni besaga sabot tamung no kemni obai ke sai phai bipod hai ke sabo ke to tamuno burini jodi tamuno hamia boto kaisa boho besaga na nijini manai panong mano bai panong mano just panari burini ke relation kabang matlang mano hai pana illegal video salamani tabo bini besai bortoman je mung kwrwi takok Tripura na sung rom manja ani romotu ja gao video na dotino sikamung nanung the khana bonang tu fight on Tripura wa flight already khana book lainai yang kak layo Tripura ni je takok te bukuk songno o je takok mung kwrwi Tripura ni video na delete khlainang the tam nai bo chungbai joto kisu no bo gosika tam male bo galti khlai ka nai tini o galti no bo ni jene share khai ga angkha khlayo jara fatar hasti tongnai unthu obai ke illegal comment illegal rok khlaini ta thangte tamna jotoni borok ni galti ongoi mano bar first second third jora galti tongo kai chini slanai thok bono tini Bangalore hatai ramma khasung sung romia bono asung bubu bujaya bini kono besago body kono party mung bukre sung thanda no rom ka bono bat kisa rom na ni kisa ler kha borine sika bo location riyang ke pia sung romoi mamaya khamang boni jena location ka puila bini boina tu phaiga or je bo kaisa bribe tongnai o brine pila tu kha tuwi romoi ke last bono tu kha gesini Tripura People Foundation officer sini director sir Dinesh te president ka ma volunteer thangai সংশোধন khlaika bini parents burini parents bufani parents joto bai cheng kok salaye gai burina alada room rohka gai bono ka ani room tu phaige gai 30 ta suk jora bini party mang kono party jaiga bad mo gosi kan nijna tam nai o kongwi thanga jotoni mane lama koroi phana boba hake hamia lama romjaka mane nge boni jene galti wanso bojodi na tomuno bini bihing no bojodi naya nge tini singbai borom jaya una nangkhamung tai chini angbai ani rumo bat sung ang bono kibu kiri khado nge ang no daito rei roh kan nindu mo mutuli nge ei fer copy khaijak boron nge nijebu kiri oje kono kaisa ngui thang ka ani uporo case phainai hai pana ang nijini borok Tripura na angbo kaisa Tripura no hena Tripura sa Hingga ang mano tu ka biswas kaya hingga biswas ni mote bo tongka thuka saka tabo pano bo kam kerang hingga ang je video slam na jara social media rok no please koyo ang rok no video stop khainang tu kabang na baire lungi tongka serai sikon sa 10-12 bosor che boro bini bihik no bo phayanga ang na na oborok chinti brasar ni lachia de oba ke video slam na ni bini bihik kaisa serai gana pregnant jaro no bai ke video cut khlaiye obai ro khlaina ni Tripura sarong ni makhang orona kaisa saya obai ke je hingsa grina kais joto borok ni galti ngoi mano ang ni jeni galti ngoi mano but ekbar duibar sungo dubara ongya tako mung kwrwi nang tam sanai sade sade phaide kono ko atam sana de ang nang sade ang tau kaham na tongo ang kipili phainai khana ang ni sade gai bin loge wa ang tongo por Tripura volunteer Tripura People Foundation ni ang no sung no chini
team ni hoite ke matlang sinai bat sung rang dia bini parents rong na rang na honai mana ang responsibility na wi bono nogo tunai ri ne ang kifili phene hai na Bangalore nung sadi ang phai tong noi phai chong ta Tripura te tam engge je ani bagai o je hamya video salam ne rong na nung tam sa nin bagai je comment chitra nai rong no o jan lai borok khlai nyam zo bani cha khlai ga andor pom ta khlai nyam borok khlai ne janu ma saman jata ate tam san dong asing no bini khukte khlai ma kana je comment hamya nai rok bini bo bihik tong na bini bo buma tong na bini bo bai tong na bini bo manai tong na bin jagawo bin ja osa je abai comment renai ni bin jagawo ungui thang ge bini manai bai ke uine sala mon ma bai ke khai thang ge bini ke tam phaine obai no je kono samung khaina na age 100 bar 1 sudi tarpore nung o samung no rong di iko bobo bai no 1 suya kare buka sarai buka bla 1 suya kare botini obai ke samung sitra tangai thanga nge samung sitra tangna ni mo Bangalore no jingjal plai kya record ga social media ite kabang ma ka wi no tini Tripura People Foundation ni office of bini record phaika ko phaika case phaika sumono ram kha asala di bit bar romoi tau bini saga kono party mung kre je o koekdin video viral to ne chinta khok mono sung hambai maru o bai ke sini buskang phai je sak no saya gosi ba o bai mane samung no bak mane siapa na klai thube kana ge botabok haika kang kha klai je Tripura tongne rong no o bai ke samung tangna ne agawan suk di ni ama babu besek nong ni bagi jan pran de norok mayamu bike gari pairu mobile dami pairu kintu norok saya wan sugu tam mane maximum chin Tripura rong no bai rong puro ang maximum koina musu the Bangalore tongne Tripura to Tripura tongne Tripura buini bihik besar rong no ang nijena lasible ang nijena Tripura ni se sana lasiga je fatar haste wo tam ni ge tabo social media rok bo haino nang ya video rok bo rei tongkha ingo video na nai de sreng bai obini be koita sungmang je tinta case khaige tinta case rom ka oro je kharnai gas koto obon ka to case koto phaya but mobile obai control khlaimani case ro phaya ga ba haino duita ro khlai ri ge bini ke bono ge direct marom kha romai ko obai ki tuima phaya gang sana musu je obo hai khlai e samung chitra tangnai rok no sudur lasina rangdi kaisani bigno kaisa tei kharnani kaisani bisana kaisa ko khana aba tamo aba society o krible sim Tripura sar age siri siti khaknaya bahut lasima kok oborong na sanani live roko agai pano masaga tamnai kapna somoyo makapo masana somoyo masapo e obahai story ka ke kana boi masao যদি তংমনানি ককথাই কমং sayang kang norono sori sano but ang sori sana nage kaisa muitu narigdi 100 jekono samung age khainani thangge 100 bar 1 sudi 100 bar 1 sudi jodi samji dem kam samji obona takok tai bukok jono isini takok Mung kwrwi Tripura bokhana ang bai baksa kifili tongo sing tinjon no kifil nai ang nono khana flight ka furo bang nono purunai asung no hambai